Dëse Mount hu mär en neie Back to LGE gefilmt, dës Kéier mam Kiko a mam Gilles vu Zero Point Five, déi fréier och bei eis am Lycée waren. Moien dir zwee. Moien, moien. Moien LG. Laang net méi hei, he? Gell, wéi fillt et sech un nees hei ze sinn? Jo, et ass laang hier. Et ass ëmmer méi laang hier wéi ee mengt. Wann een hei erakënnt, also et huet jo näischt geännert anscheinend, et ass nach ëmmer alles wierklech genau d'selwecht. Du bass esou, jo ech war virun een, zwee Joer nach hei an der Géigend. Nee, nee, et sinn, ech mengen, muss eng Null hannendru maachen, et ass elo scho bal 15 Joer hier. Solle mer mol opmaachen? Jo, kënnt hin. Mee der sidd jo awer réischt säit Troisième op enger Klass zesumme gewiescht. Dat heescht, op Quatrième hutt der missen eng grouss Decisioun huelen. Sektiounen, wéi eng hutt der da gewielt a firwat? Wëlls du ufänken? G wéi, ech géif elo soe wéi gemittlech, mee kann ee soe G wéi general. Genau, G-Sektioun. Mee der hutt jo gesot, dass deen heie Sall fir iech ganz wichteg war. Firwat dann eigentlech? Ech muss soen, vun deene Joren war dat zwar nach deen, un dee mer déi mannsten Erënnerungen hunn, well et Troisième war. Dat heescht, et ass einfach de Fait, dass mer hei zesummen an d'Klass komm sinn. Mee a mengem Kapp emol sinn d'Erënnerungen éischter am Deuxièmessall, am Premièressall, wou d'Klass da méi soudéiert war an dann hues de méi Saachen do, méi Dommheete gemeet, déi dann hänke bliwwe sinn, respektiv och de Kontakt mat den Enseignanten ännert, fannen ech, wat s de méi al gëss, wat s de op Première kënns, op eemol mierks, dass den Enseignant dech och méi als Adulte wouerhëlt. An do bleiwen da vläit méi Saachen hänken. Sou, mee hei ass eben eng cool Erënnerung, well hei war de Sall, wou, wann s de d'Sektioun wiessels, all deng Matschüler nei sinn. An eben deen ee mat der Gittar erakomm ass, de Gilles, an da war ech esou, Hm, ech spillen och Gittar. Sou, an dann hat mer eng Stonn fräi, hu mir hien de Proff krank, jo, Seigneur, feelt jo ëmmer. Dann hu mer esou, amplaz dass mer elo hei an den. An den, an den. Wéi heescht dat? En ënner, iwwer der Kantin. Nee, Bibliothéik. Oh, an der Bibliothéik, jo, do ënnen. Si mer ëmmer higaangen, wa Ja, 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 stëmmt, stëmmt, jo, mä ëmmer. An, An da si mer bei mech heem gaangen an hu mer do Lidder geschriwwen an esou ass dat Ganzt ugaange mat de Zero Point Five. Wéi waren déi lescht Joren fir Iech am Lycée? Jo, well ech menge well mer eng Klass haten, déi immens soudéiert war. Eise Frëndeskrees, eise gemeinsame Frëndeskrees besteet nach ëmmer aus deene Leit. Deel vun der Band, do war den de Claudio, dee war bei eis an der Klass, Deen, dat ass eisen Drummer ginn. De Pit war an der Klass, dee sot, ech wëll och Deel vun der Band ginn. Deen huet Bass geléiert, fir mat eis an der Band ze sinn. Dat heescht, mir hate sou eng, sou eng Klasseband. An dat heescht, do hues de och ausserhalb vun der Schoul Saache mateneen erlieft. An dat ass wichteg. Ech muss soen, allgemeng, den LGE huet een och markéiert duerch den Nuelchkanal, duerch, dat ass jo och alles op Troisième deemools richteg gewiescht. Awer bei mär war et déi Jore virdrun nach de Cabaret Giogelli, wou ech dann vill aktiv war, wou ech dann ab Troisième awer op d'Säit gelooss hunn, well se hat d'Konzept geännert an do hat ech heiansdo e bëssen d'Gefill, net all Enseignant géif um selwechte Strang zéien, punkto wéi engagéiert s de bass bei parascolairen Aktivitéiten, déi zwar mat der Schoul ze dinn hunn, mee dann d'Repercussiounen op d'Resultat herno, wann s de vläit ënnert der Woch eng Virstellung hues, dass de vläit dann mëttwochs owes nach bis eng Auer op der Bühn stees fir en LG an donneschdes moies vläit net um 8 Auer am Cours mega fit bass. A verschidde Proffe wollten do awer näischt dovunner wëssen. Dat ass mäin eenzege Kritikpunkt, wou ech fannen, wann ee schonns eppes Flottes huet wéi e Cabaret Jojelli oder Melomania, misst dat vun der ganzer Schoulcommunitéit méi gewürdegt ginn. An do hunn ech d'Gefill, dass verschidden Enseignanten dat nach ëmmer net ganz esou gesinn. Wie weess, vläicht huet et mëttlerweil geännert. Sou, ech denken hei misst am Fong e bësse méi friem fir iech sinn, deen heie Sall, oder? Ausser Gilles, du wäers professionell hei. Ech hat hei, ech hat esou Stage gemaach ier ech an den Enseignement gaange sinn. An do hat ech, war ech enke hei da sou mat fir ze kucken, wéi dat an der Konferenz ass. E bëssen, jo. Mee soss, et duerft ee wierklech als Schüler mol net hei era luussen. Et war wierklech, hei ware Persona non grata. Elo gesot, dass iergendwéi den LGE vläicht do bäigedroen hat, deng Erfahrung mat fréiere Proffen, oder ass dat elo komplett anescht fir dech? Nee, dat ass am Fong guer net esou. Dat ass genau esou, wéi s de et sees. Ech hat e puer Proffen, déi mech immens geprägt hunn, ënner anerem den Här Haas, deem säi Virnumm ech net méi weess. An ech mengen, den Här Haas ass gestuerwen och eng Kéier viru e puer Joer, si mer net ganz sécher, mee dat ass eng aner Geschicht. An dono den Här Thiel. An ech hu mer geschwueren, ech deele meng Schoulkarriär ëmmer an an dat D'Jore bis Cinquième an dann ab Quatrième. Am Quatrième hat ech wierklech eng gutt Zäit. Ech sinn och am Cycle supérieur, soen ech mol, ni duerchgefall. Ech war am Fong en zimmlech gudde Schüler, awer am Cycle inférieur war et net esou gutt. An ech hu ëmmer geschwueren, ech wëll besser maache wéi verschidde Proffen, déi ech am Cycle inférieur hat. An et genau esou maachen, wéi verschidde gutt, also wéi gutt Proffen, déi ech hat, wou ech duerno méi al gi sinn. Dat heescht, ech hu mer e bësse vun deenen zwee eppes ofgeschnidden. Hei, wann ech mech net ieren, misst der jo bal är Premièresexame geschriwwen hunn, oder? Ganz genau, mir hunn eis Premièresexamen hei gepackt. Dat muss ëmmer gesot ginn. Et war eng mega ustrengend Zäit. Ech mengen, et war déi ustrengendst Zäit vu mengem Liewen. Première? Jo, jo, ech hu mer wierklech do gesot, also D'Léieren, dat war, dat war esou vill, et war esou vill Aarbecht an et waren esou vill verschidde Saachen, och op der G jo deemools hate mer esou vill verschidden Examen. Jo, stemmt, mir haten mega vill A wat am Examen, meeschte wéi gedoen huet, all déi aner Sektiounen ware schonn éischter fäerdeg, déi ware schonn am Pitcher de leschten Dag a mär hunn hei nach missen en Exame schreiwen. Mee dat heescht, Dir sidd hei ganz stolz Première gepackt. An wat hutt Der dann no der Première gemeet? Wou ass dann higaangen? Ma no der Première, no Examen. Nee, net no Examen, wéi heescht dat? Complémentaire. Ah, okay. Ma ech si jo elo op der Première. Hutt der eigentlech e Rotschlo fir mech? Maach et net wéi verschidden anerer bei eis am Joergang, déi geknäipt hunn während der Première. An der Konschtgeschicht hu se gemengt missen d'Konschtgeschicht ze knäipen. Jo, an en aneren denkt, huel all Cours seriö, well ech hunn ni gefeelt op Première, ausser ee Philoscours. An do war deemools nach rieds, ah esou wichteg ass dat net. An Dann koum dat am Examen. Mee gutt, dass mer d'Garderobe haten. Mir duerfte jo all am Jogging de Premièresexamen schreiwen. An do si mer dann, do war dann d'Garderobe, d'Saachen ofginn. An dunn hunn ech, ech weess net wisou, nach e Kolleeg gefrot, Sot mir iwwerhaapt, dat Déngens, wou Der do beschwat hutt am Cours, kanns du mir dat an zwou Minutten erklären? An dunn hu mer dat an zwou Minutten, Constant, an zwou Minutten erkläert. An alles, wat dee mir an zwou Minutte gezielt huet, hunn ech herno op der Plak geschriwwen. Ech hunn et gepackt. Dat heescht, voilà, kéint se e Philoscours an zwou Minutte resuméieren. Dat geet duer, amplaz do am Cours ze sëtzen, ne. Also. Schon op. Hei weess ech meng Plaz nach ganz genau. Déi war entweder hei oder si war virun der Dier. Mir hunn Conservatoire gemeet, dee muss am Musekscours nolauschteren, well mir brauchen de Schoulmusekscours net. An dann deeg mir souzen hannen, ganz cool. An op Deuxième hate mir Nanker Musik oder sou, random has de op eemol Nanker Musik. Ech war ëmmer mein kleiner grüner Kaktus. Dat hues ëmmer misse léieren. Merci Här Schaaf, d'Lidd geet mer nach haut net méi aus dem Kapp. An jo, et war eng traumatesch Experienz. Oft gëtt ee gefrot, ass Musek dann éischter en Hobby? Well eis Profes, also eis Professioun ass jo. Um Pabeier jo, jo, um Pabeier jo eigentlech jo. An a genau, a wann s de awer weess, wéi vill Zäit drop geet a wéi vill Zäit ee verbréngt mat alles wat ronderëm der Musek ass, net nëmmen Lidder schreiwen, mee och Concerte spillen, organiséiere vu Merch, CDen drécke loossen, esou Saachen, da kann een dat schonn a Richtung semi-professionell slash professionell astufen, well s einfach deng Passioun, well s de esou vill Stonnen denger Passioun dediéiers. An ech mengen, dat huet an all deene Joren net geännert. Du hues e klengt Land, heescht du hues e klenge Marché. Wann s du hei elo op Moderne Tisch gees, kennt dech kee Mënsch. An dat ass zwou Minutten vun hei. Du gees op Tréier, dech kennt kee Mënsch. Mir sinn hei gewinnt, wann s du hei Concert spills, och déi klengste Concerten an iergendwelche Caféen, dat war ëmmer, du has awer ëmmer iergendwéi een, deen de Sound gemaach huet, och wann dat iergendengem säi Kolleeg war, mee du has ëmmer awer trotzdem eng gewëss Zort vun Organisatioun. Do an Däitschland, ech hat esou Singer-Songwriter-Concerte gespillt op der Uni, mee do ass guer näischt. Du hues eng, du stees an engem Eck iergendwou, Mikro, ah, hues keen dobäi, ok, domm gaangen, Anlag, hues keen dobäi, domm gaangen. Dat ass erëm zum Virdeel vu Lëtzebuerg esou. Dat ass e Virdeel an deem Sënn, well et, well s de en héijen, Eng héich Professionalitéit hues awer, eng héich Professionalitéit iergendwou gewinnt bass, mee du bass awer och gläichzäiteg ageschränkt duerch de Fait, datt et esou kleng ass. Dat heescht, ech war ënner zum Beispill, wa mir elo mat Kollegen aus Amerika, mir hunn ganz vill Kontakt mat Amerikaner, déi, eis Kollegen, soen ech, dir musst ëmmer bedenken, 10.000 Streams oder 10.000 Views zu Lëtzebuerg kanns net vergläiche mat 10.000 Streams, 10.000 oder keng Ahnung 50.000 Streams zu Lëtzebuerg, dat ass wéi wann s de, keng Ahnung. Du hues vill Leit erreecht. Du hues mega vill Leit, du hues vill méi Leit erreecht, wéi wann s de eng Millioun an Amerika hues. Troisième war Donneschdes an dann iergendwann iergendwann Freides. Laang an och d'Nomëtteger. Ech mengen, dat ass eppes, wat vill Leit net consideréieren, wann se an den Nuetskanal kënnt. Ech mengen, Dir wësst dat gutt, da verbréngt een net nëmmen déi zwou Stonnen hei, mee seng Fräizäit. Also ech hat esou versta, dat war de Pitch, esou wéi ech e verstanen hunn. An dowéinst war ech och Première nëmme am Nuetskanal. Vun dohier. Ech mengen, du waars just déi Stonnen hei, wou. Ech war just déi Stonnen hei. Do den Raum fir ze schneiden, dat heescht, do huet ee vill Stonne verbruet. Mee schonn deemools, déi Medienerzéiung war wichteg, well mer och als Band e bëssen dovunner profitéiert hunn, dass mer Videomaterial konnten ophuelen, dass mer e bësse wosste wéi wat wou. War schonn deemools, war net grad esou wichteg wéi hautdesdaags, mee et war och schonn deemools en e Plus, wann s de eben d'Kenntnisser doranner has an och wéi s dann mat der mat der Kamera schwätz, mat der Kamera spills. An d'Apotheos dovunner war natierlech elo um LSC, well do hate mer d'Kameraen dann, déi mer konnte spillen. Mir wosste scho wou mer musse kucken. Mir hunn dat Lidd nach ni opgeholl, mir hunn ni richteg fäerdeg geschriwwen. Stilméisseg war mer och am Einklang, muss ech wierklech soen. Awer genau dat selwecht haut nach, ja, ja. Just besser. Mee déi Emo-Coupe war wierklech schonn. Ee vun den éischte Songs, Words and Phrases. Wat hu mer dat opgeholl mat engem Toaster? Mee dat war cool, déi Concerten einfach am Haff. Jo, dat sinn dann de Pit an de Claudio, déi och bei eis an der Klass waren. An dat war einfach e Klassebandprojet. Et war einfach am prakteschsten. Da sinn, wa mär fräi haten, haten si fräi. An esou konns de mega oft prouwen. Ech mengen, dat huet och vill dozou bruet, well et hëlt vill Zäit an, eng Band ze hunn. An wann s de dann nach anescht aktiv bass, ech hunn nach Fussball gespillt, si waren och nach sportlech aktiv, dat heescht, du muss der deng Zäit schonn andeelen. An deene Fräistonne moies scho praktesch.